Le chief, s'il vous plaît. Je peux le t'envoyer. Tac, tac, tac. Bonjour, monsieur. Veuillez vous asseoir. Écoutez, j'ai examiné votre dossier et malheureusement, je constate que ces dernières semaines, votre état s'est aggravé. Bien. Tout d'abord, dans quelles circonstances avez-vous ressenti les premiers symptômes? Les premiers symptômes. Je pense qu'à cette époque, j'avais pas encore eu d'effet physique de la maladie. Mais il a commencé à m'arriver des choses étranges, les unes après les autres. La première, en réalité, je m'en souviens assez bien. C'était le premier jour du printemps. Il en était passé par un hiver très rude, au froid, glacial. Le taux de dépression avait d'ailleurs explosé cette année-là. Jusqu'au jour où, miraculeusement, le premier jour du printemps, le soleil s'est mis à inonder la ville avec des températures anormalement hautes pour la saison. Vous connaissez, frustration des contrées pluvieuses, la Belgique par exemple, on sort directement les mini-jupes, les t-shirts, les décapotables. Sauf que, on était fin mars. Et comme pour faire un pied de nez à tous ces gens pleins de confiance, et pour rappeler qui est le maître à bord, en 10 minutes de temps, le soleil a pris ses jambes à son cou, le ciel s'est noirci, et j'ai vu la pluie diluvienne s'abattre sur la ville que j'avais jamais vue. Vous auriez vu le visage des gens. Ils couraient, ils tombaient, se disputaient pour la moindre petite partielle d'abri misérable, comme s'il pleuvait de l'acide ou des bombes. Et moi, je suis rentré dans un bar, complètement bondé. J'ai trouvé la dernière place là, juste derrière la vitre. Je me suis assis, j'ai commandé un thé et j'ai admiré le spectacle. Quelle jouissance! Voir tous ces gens dans le désarroi le plus total, comme si leur monde s'effondrait, et être là, assis, au chaud, à admirer le spectacle. Quel bonheur, ça peut paraître sadique, mais c'est comme ça. C'est là que je l'ai aperçu. Il était seul, au milieu de la place que tout le monde avait fui. Mains légèrement écartées, visage tendu vers le ciel. Il avait l'air d'apprécier ça. Évidemment, je me suis dit, mais ce type est complètement fou. Mais d'un autre côté, j'étais partagé avec ce sentiment de... Je l'admirais. Et là, je l'ai entendu me parler. Je sais, ça peut paraître tordu, mais c'était pas que des voix dans ma tête. Je me souviens parfaitement de ce qu'il m'a dit, mot pour mot. J'ai eu la chance de voir le jour des milliers de fois se lever, creuser dans les nuages des couloirs de ciel, comme un accès vers ce que l'âme seule sait. J'ai eu la chance d'être des vôtres, de saigner ou d'aimer, à en perdre les mots. J'ai pu voir jusqu'où peut mener la force d'une idée, des hommes, des femmes réinventer de nouvelles formes d'unité. J'ai eu la chance de croiser quelques fantômes, même si au jour d'aujourd'hui je ne sais pas exactement ce qu'ils voulaient me communiquer. J'ai eu la chance que hurle magique de grandir en sachant devenir un adulte raté. Je sais qu'il faut travailler dur, comme en franchissant 1000 on se retrouvera encore face à des murs. Je sais que le monde attend d'être sauvé, qu'il recherche de braves hommes sur qui compter. Moi, ce n'est pas que je fuis le front, mais 2 secondes, je termine, je regarde la pluie tomber.
Elle tombe de plus en plus fort, comme si elle voulait laver ce monde de ses péchés. Elle me rappelle combien nous eûmes tort d'avoir cru ne fût-ce qu'une seconde qu'il serait peut-être bon que tout ait cessé. Elle tombe de plus en plus près, de plus en plus serrée, dévoile quelques éclats de foudre. Elle me rappelle l'histoire de l'homme et tout ce qu'il a déjà pu endurer. Mais puis j'observe, puis je vois paraître un miracle dans chaque goutte. Elle tombe de plus en plus vrai, regarde-les partir s'abriter dans leur demeure de bouillettes. Elle me rappelle que les gens vivent emmurés, qu'ils disent vouloir se jeter à l'eau, mais ont si peur de se mouiller. Le monde attend d'être sauvé, mais où sont-ils ces hommes braves sur qui compter? Moi, ce n'est pas que je fuis le front, mais 2 secondes, je termine, je regarde la pluie tomber. Elle tombe de moins en moins fort, comme si elle avait lavé ce monde de tous ses péchés. Elle me rappelle combien j'ai eu tort d'avoir cru une seconde que tout est cessé. La pluie est tombée, le temps s'est arrêté, c'est maintenant que la course va reprendre, paraît-il. Je n'ai plus peur de me mouiller, je sens que le but s'approche. Je n'ai plus peur de me jeter à l'eau, je suis déjà trempé jusqu'à l'os. Puisqu'il paraît que le monde attend patiemment d'être sauvé, qu'il recherche de braves hommes sur qui compter. Moi je n'ai jamais envisagé de fuir le front, mais un à un je les vois tomber, tomber, tomber. Goutte à goutte, je vois le diable s'empresser de leur faire du bouche à bouche. Tomber, tomber, tous à genoux, les yeux serrés, la bouche ouverte, après j'écoute la foudre. Je les regarde tomber, tomber. Puisqu'après toute pluie, un autre ciel s'ouvre. Je regarde tomber, tomber. Et qui sera la prochaine goutte?